Hey siyakhala kanje ngayo uyagowa uphetheni sithi akahlulwa lutho uJesu akahlulwa. Molweni sanibonani guys unjengaye ubize ifamily meeting abantwana bayabuzana uba inoba kwenzeka ntoni uvusa uthe kuwenzeni ucinga uba bafuna ukudivorce naye akazi uba kwenzekani. So ngelixesha kusalindwe uphetheni ke unjengaye uqhubekile ke nemeeting because ebemthumile uvusa uba makambiza uphetheni akafiki kuphetheni waqhubeka nemeeting ke ebaxelela uba ke yena umuntu ongazukwazi ukwamkela lo mntana uThemba apha kuzofuneka amphumele emagcekeni akwaDlamini. So ukwenzo uyinto nje ebukeka ilost ke guys kule meeting uyinto egobisa inhloko anditshela kusoleko lengumntana ngokwazi kwakhe yena. So uthe unjengaye sagqiba uthetha lonto kwabefika kuphetheni ke guys ecula ke lengoma ke ithi akahlulwa lutho uJesu ngevoice yomuntu onxilileyo ke bethuna bajika bonke ke ngoba bayamqala umbona mama wabo enje uthe usisi and then senibamba i-meetings ke komna kwecwaka wabe ebuza ke ngowani ke lomhlangano unjengaye uthe ucela ahlale phansi uphetheni uthe wena unezimfihlo yephi futhi enye ezoyikhupha ngoku wathi uzithanda kaphela wena imfihlo eyokuqala bekungunomfundo unjengaye washawutisa ke esithi sendikhathelele nonsense yakho ke ngoku ndithe hlala phansi hayi ke ukwenza ngapha yajibhiza yaphakama ke unqanda tatakho sebethe tatakhe lo sebetha ndishitafile ngendlela acaphuka ngayo ngathi angambamba uphetheni ngoku hayi uphetheni waphola wathi ahlala phansi mntana ningazihluphi hlala phansi unje utata wenu uyakuthanda ukuzenza isigora uthi uyathanda ukusikhontrola qho xa ebona uba uyohluleka ukuba yindoda ubona uba makasikhontrole phofu uphethe ibhotile yewine ke guys uyanxonxothela uyisela ngomlomo aphethanga kwaglass wabe ethi yes sis apho uzenza isigora apha endlini engabe uyozenza isigora le ehlathini wabe brush wenzeni enhloko ebethuna uphetheni ethi kunjani esikolweni guys ndishi voice ulwimi lushwabelele lapha ngaphakathi akwazi nokuthetha kahle uyashwa njani buza uvusa bayibo bavusani yalila ethi ke it's not that deep guys wathi ke ukhathele ke yena futhi usayolala ngoba kwazihlanga ufike eziphethe ngesandla uthi senikhulule nje kwayiqhox belibeke kwalapha etafuleni phofela uqhox lakhe wathi hamba ke uyolala wathi ke unjengaye phetheni ngicela uhlale phansi wathi omnye ndihlale phansi xa ningahlali phansi uzokwenzani uzothini uzophinda uhambe uyomithisa futhi watsho ethi ethatha enye ke sana ibhotile yewine wahamba unjengaye uko embiza kethi phetheni akangamoya kwayena kuphetheni uyahamba uthe nje unjengaye phetheni ungakulingi undilinge waqhubeka ke uphetheni enyuka uthe esanyuka ke ngeziteps waqhubeka ke wabe sekhwaza uvusi ke cima wazomnceda uvusi uthe xa ethi yaphakama uthi yakunina wabemkhwaza nonjengaye ngapha vusi hlala phansi wabhideka sana uvusi wema kodwa wabona into make mandihlale phansi umamele izwi kayiseke wayijika kuvusi wohlala phansi uphetheni wabesithi okay it's okay baby it's okay vusi hlala phansi ubaba uyakhuluma njengaye usisilwanyana ke guys akangxoli kanje uphetheni uthe kaloku sisigora esi and angakushaya ngikushaya hlala phansi mntana mothi iqhubeke bheke ekamereni yakhe walandela ke unjengaye uthe xa ingena ke ekamereni wafika uphetheni ebhize egala la wine eglasini ethi ke kuye kuzomela uxolise utsho uphetheni uthi uyahlekisa wena unjengaye uthi andihlekisi wena ufika late kwi-meeting and ufika unxile unyama phepha undihlaza phambi kwabantwana uphetheni ahleke ethi mna ndihlaza wena after ubukise ngami elizweni ethi wazini wena ngenhlonipho watsho egalela enye iglass ke guys unjengaye uthe ke kuzofuneka uye kukusela uzama ukuthatha le glass ke uthi utywala abukho right abukho good for you uphetheni uthi oh no wena sowusazi noba what is good for me now wasondela ke unjengaye wazama ukutsala le glass ethi yeka ukusela kanti uzoqhubeka nalento kude kube nini uphetheni uthe andazi as long as usengumyeni wami usazofuneka niqhubeka nokusela ukwenzela ndizokwazi ukumelana nalamanyala akho watsho ethi nguweke owayiqalayo so yosale sowubona ke uyigqiba kanjani so kubi ugcina yena novusi ngapha abadrivile bayapha unomfundo afumaneka khona bathi ke umkhondo bawufumene
kumkhize uba uhlalaphi. Bayile ke bafika bamxelela ke into yoba makohlukana nefemeli yabo. Futhi uthi ukugcina uthi uzise umntanakho kwaDlamini umzisa ngelithini. Uthi ke uNomfundo uNomfundo uyamthembisa ngempama ke nakho ugcina ethi ungamfaka impama ngangabi nje amjwayele kabo. UVusi uthe ke ungathethi kanjalo inkosikazi yami ke lena. Wabethi uNomfundo inkosikazi yakho xa kunjani. Wathi ke uVusi thatha nansi imali ikwi-envelope ke wathi siyazi mhla ukhulelwa wawukhuleliswa yindlala. Kuya kwafika ke usizana ke olunguThemba lisithi liyacela bangamlimazi umama wakhe. Ugcina umxelele ke uba wena hlukana nomfemeli yakwaDlamini. Wabe sesithi xelela nomama wakho ngokunjalo. uNomfundo wabesithi yeyi wena zalo wakho umntana uhlukana nomntanami. Kangayifuneke loo mali Nomfundo uyishiya apho ithe sa. Babe behamba ke beyongena emotweni esithi uVusi uzayikhumbula le mali. Unjengaye ke nibonakele ke guys encokola nomkhulu wakhe ke emxelela ngayo yonke le situation. Umkhulu wakhe umxelela uba lento ayiqaleki ke ngawe into ayisenziwa kwangootata omkhulu lena. Kodwa ke wena indlela ozokwazi uyilungisa ngayo kukuba uqokelele umndeni wakho wonke ube ndawonye ethi thatha isithembu. Nomfundo nonyana wakho mababuye babe around wena. Oko unjengaye sithi ke hayi ngeke isithembu ngeke. So asazi ke nokuzawuvude ayithathe elo cebo alinikwa umkhulu wakhe loba makathathe isithembu. Kodwa ke iphumile ke into ethi makathathe isithembu. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.